Kedamtang Paipai niphai 6 arni PGR VGR alongle aputhak Karbi akhei atum thurpak Diphu rongsopi hur pachotdut pen chesong pon rintilo. Bangso kachesong ahut kachesong arat atum KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan pinpur alo kepajirdamji aphan pura kedambom ahut Amlapatty along an raikom saikhi atum khamkhe dunsi KAAC along an kepadam longledetji aphan bor-iponlo. Lapuson raikom saikhi atum kekhangdun pring ajok rat kachesong arat atum pen raikom saikhi atum angbong kachetonte ajok chingdoi papring paprang apor ahut raikom saikhi atum pen hele ajai kejoi apsi kachesong arat aphan therhaplo. Lapen adai kave arat aphan areng ahu kepaso abangke marat mareng api aphan ketheng atengsi thengchoklo. Lapu-an Karbi akhei aphan kedong kesak angbong ta KAAC ahin pen kapinremdun anchot poma. Lapuson rat angno kedong kesak Karbi akhei aphan kachenek kaholo aphi anta Karbi Anglong keja atum pen kaningjedun ke condemn lo puchot poma. Mate lapuson police kopine asai kapedengji aphan avelo ma. Bangso kachesong ahut rat aphan raikom saikhi atum aphan hukum pidunsi kapatheng kapachok lapen kapadong kapasak aputhak kachesong arat atum ahin pen Karbi Anglong District Commissioner Nirola Phangchopi aphan ningduk chepaklangpon rinti. Isi pen ningduk kethethunai abangke, pini itum Karbi Anglong along Karbi a-DC kechengsi lo dak kangkangni longpo. Itum aphurun aphurun pini anta chiklo jonso dak kangni pen pini anta poho karbak alangliphan man kipi pini anta ingtontela. Pini arni alangphan karcho ning arong achipi, pini social media along katheklong alangphan ning karong achipi, pini Karbi Anglong methang dima methang a-DC methang abang kutung puan pini anta hamhelang. Tame pini methang amuluk dokoksi pini laso angdeng nanglerok. Karbi methang a-DC pini ahem atum along law and order kapahem pu abangsi alangtum kedo pini laso kesung chechak nang pulo tangte pini Karbi angbong kedong bong dok pini sele dona. Karbi atum kachinghon nai kacherai neng apor ta pini koson konat angdengsi itum along kelerok. DC methang a-DC boy pitame la ingsamjin anta council chedan ongle pen pini council kachedamji pu ajoine pen itum nangketheng nangkechok. Hele pen nang aphrang nang aphrang nangkepru nangkesak nangkedong pulo tangte komat aphansi itum chok hathai dolang. Lasi DC kehaipi Nirola Phangchopi aphan ta, alangliphan ta, lapuson kalite nang inut Karbi pulo tangte, alangli ta Karbi amen pensi non ta boreng varsai klembom. Karbi amen pen inglongso amen pensi alangli boreng varsai klembom. ST quota pensi bangtok inglongbom lo ke tangte. Karbi amen inglongso amen lo ke tangte. Karbi amen pensi pini council along inglonglo ke alangli. Tangte pini Karbi aphan chetini-detpi apotsi alangli lapuson amang klemlo, labang ningduk piklo. Lasi kevangjilang apor abangke alanglitum ta apharlo tame chematha nangji. Me kejang apor tame alangtum labangso ningduk abang alangtum ning arlo damdedet nangji, alangtum labangso mekri meklang avi keklo nang halake laso abang aningduk abangke alangtum damdedet nangji pusi mang pulo, armatha vek nangji lapen ardi pi vek nangji laso abangke. KAAC atum kaiketa netum klempo ke, netum eviction asai dengdampo ke pu pen ajok alanglitum abangke bangso PGR VGR alongle along kedo atum aphan ketharli damdedetji aphan loksi keklem pu ta Litsong Rongphar pen KAAC kachari atum aphan akoi piponthu. Songji pulo, ha ingsamjin pen apachesong longlo, tovar angthangpi. Council an pali longle. Lasi council ke lake itum ahemtun, Karbi atum ahemtun, Karbi ahem. Hadak itum ajo porphai sinoi, jat apor itum damji hadak itum hem chedam longle. Itum jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum ingsamjin pen, ilitum akemang, ilitum akar-i jongsi council along anta pali longle, dam longle pen komatsi kedam lang, komat keche ahem kali ke. Lasi haladak kedam na khamkhe pensi itum aphan ketheng nangchok nangketheng halason angdeng nanglerok. Lasi hala abang ningduklo. Lasi halaso along abangke neli ethe si puji konane konane ke dak ke hai Doctor Tuliram Ronghang, alangli ta konane konane dak kachirap do pu neli pu ingtung athe pi apot ma pulo tangte alangli atoi ani avepin pulo alangtum klem ahe. Alangli jongsi dei netum akhei netum amonit rai nangji pu jongsi vang pulo tangte jongsi atoi ani jongsi alangli jongsi netum arat netum akhei aphan nangraipi nangji pu pusonte pini la-an angdeng nangketur nangsakpi epai purun arleng saru aphan oso char bakchot ketheng kechok. Lapuson blank phar nang aphrang aphrang ani klemkledetji pulo. Kopilo la-an kechokche kethe kedo ke. Lasi isi pen ningduk kethethunai abangke. News report, KTV News.